Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua, zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas twb los koom rau kuv daim video no lawm. Thov kom peb txhua leej ua dab tsi los tsuas tau li lub siab xav xwb. Hnub no kuj yuav muab nqe lus hais tias tus me nyuam uas ncawg txiv dua no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev paub kev kawm rau koj rau kuv. Feem ntau lawm nej ib txhia kuj xav tias tus ncawg ncawg txiv ntawd tej zaum yuav yog tus me nyuam tub, tab sis rov qab nqees kuj muaj ib txhia me nyuam ntxhais uas nws ncawg ncawg nws txiv tag nrho. Feem ntau lawm kuv muaj ib co phooj ywg zoo li no, es lawv lub neej kuj mus tau zoo zoo kawg nkaus li. Yog li hnub no kuv yuav muab cov lus no los qhia rau peb sawv daws hais tias tus me nyuam ncawg txiv zoo li cas. Feem ntau lawm nws loj hlob tuaj nws yeej khov dua lwm tus. Txawm tias nws yuav yog ib tug me nyuam ntxhais los nws lub hlwb yeej xav txog fab txhim teb kho chaw. Nws lub hlwb yeej xav txog fab hais tias kuv yuav ua li cas es lub neej tom ntej, txawm hais tias kuv tsev neeg muaj kuv ib leeg yog tus zoo tshaj xwb los yeej tau lawm no ces nws yuav npaj nws lub neej kom zoo tshaj. Kuv muaj ob tug phooj ywg uas yog nkawd yog ib khub me nyuam ntxhais uas nkawd yog me nyuam sib ntxaib yom, ces nkawd swm swm nkawd txiv tag nrho, nkawd swm nkawd txiv dua nkawd swm nkawd niam. Yog li ntawd lub caij uas nkawd mus kawm ntawv rau hauv mas thab nyum lawm, ces nkawd nyiam nyiam kawm phwb. Yog li ntawd nkawd thiaj li hais rau nkawd niam hais tias, niam, wb thov nyiaj wb yuav mus kawm phwb, vim rau qhov hais tias xib fwb lawv qhia mas, lawv yeej qhia thaum xuab moos lav thab kas yom, lawv qhia thaum xuab moos lav thab kas, tab sis mas wb tseem xav kawm phwb ntxiv. Yog li ntawd yog wb kawm phwb no ces yuav tau ntxiv nyiaj rau xib fwb thiab. Yog li ntawd tus niam kuj tsis pom zoo, tus niam hais tias yog neb rau siab kawm lawm ces lub sij hawm xib fwb los qhia ntawd neb rau siab kawm lawm ces neb yeej tau. Tab sis koj puas paub hais tias nws txiv teb li cas rau nws? Nws txiv teb rau nws hais tias tshuav yog neb rau siab kawm ntawv xwb, tshuav yog neb rau siab kawm ntawv xwb, kav tsij los xuas hauv txiv lub hnab tsho thiab lub hnab ris muaj nyiaj ntau li cas kav tsij nqa mus kawm kom tau na, kawm kom tau, kawm kom tsim nyog nqa niam nqa txiv cov nyiaj mus siv no na. Yog li ntawd nkawd rau rau siab kawm tag nrho, thaum nkawd twb kawm tas rau high school lawm nkawd thiaj tau mus kawm a xib rau hauv nroog. Tam sim no kuv ob tug phooj ywg no ib tug twb los mus ua doctor nyob rau hauv nroog lawm, ib tug twb los mus ua xib fwb lawm. Kuv xav hais tias koj yog ib tug uas nyiam nyiam swm nrog koj niam koj txiv los yeej tsis ua cas, tab sis hnub no kuv kuj yuav tham txog cov uas swm txiv ntau dua zoo li lawv lub hom phiaj lawv mus txog dua. Yog li ntawd koj thiab kuv los kuj ib yam nkaus, txawm hais tias koj swm koj niam, txawm hais tias koj swm koj txiv los koj yuav tsum mus raws kom tau koj lub hom phiaj. Kuv ho muaj ib tug noob xaum uas nws tseem me me xwb, ces nws ho kawm txog mos 4 rau xyoo no lawm, tab sis nws ho muaj ib tug niam laus, nws ho muaj ib tug niam laus uas hlob nws me ntsis ntawd kuj kawm mos 7 rau xyoo no. Tus noob xaum me me uas nws kawm mos 4 rau xyoo no, nws xav tau ib lub xov tooj zoo heev, nws xav tau ib lub xov tooj heev vim rau qhov hais tias lawv yuav xeem lawm, muaj tej thaum, muaj tej qhov ces tej zaum lawv kuj xa qhob mus rau xov tooj xwb. Yog li nws kuj thov nws niam hais tias, niam, kuv xav tau ib lub xov tooj. Vim li cas kuv ho xav tau ib lub xov tooj yom? Hej phum kuj yog hais tias thaum kuv xeem lawm tsam lawv ho xa qhob mus es kuv tsis muaj xov tooj ces ho nyuaj rau kuv thiab. Nws niam teb rau nws hais tias, yog hais tias koj tsis muaj xov tooj tsis ua cas, tab sis koj tus niam laus uas kawm mos 7 twb muaj xov tooj, txog lub sij hawm ntawd koj kuj mam li qiv koj tus niam laus lub xov tooj mus siv xwb los yeej tau, niam tsis muaj nyiaj tag npaum rau nej no na. Ces nws kuj quaj quaj, nws txiv thiaj teb rau nws hais tias, koj yuav xov tooj es tsis los noog txiv na, koj noog koj niam ces koj niam txuag nyiaj li ces koj niam kuj tsis kam yuav rau koj. Yog li ntawd hnub i nws kuj hu xov tooj tuaj rau kuv tias nws txiv twb mus yuav ib lub xov tooj rau nws lawm. Yog li ntawd feem ntau lawm tej thaum yog hais tias koj yuav yam khoom muaj hev muaj phum lawm, koj yuav yam khoom ntawd tsis yog koj yuav ua si, feem ntau koj txiv yeej kam yuav rau koj dua. Ib txhia yog hais tias koj yuav khoom ua si xwb no ces koj txiv yeej tsis kam os, vim tias koj txiv yog ib tug txiv tuav kev ruaj ntseg nyob rau hauv lub vaj lub tsev lub cuab lub yig. Yog hais tias koj yuav khoom ua si ces koj txiv yeej tsis kam yuav, tab sis mas yog hais tias koj yuav cov muaj hem muaj phum ces koj txiv yeej yog tus uas koj hais xwb los koj txiv yeej nkag siab lawm. Yog li ntawd kuv ho muaj ib tug phooj ywg uas yog thaum nws twb kawm tag mos xya es nws xeem, muaj ib tug phooj ywg uas thaum nws twb kawm tag mos xya es nws xeem nws yuav mus kawm rau university. Tus ntawd thaum nws twb mus kawm rau university lawm, nws txiv, nws kuj yog ib tug uas ncag ncag nws txiv thiab. Yog li ntawd nws mus kawm lawm, nws txiv ib lub hlis nws txiv yuav tsum xa li 1 lab 2 mus rau nws siv. Tom qab ntawd muaj ib lub hlis uas nws txiv mus xa nyiaj rau nws, nws txiv hu rau nws hais tias, me ntxhais, xa 1 lab 2 puas txaus koj siv? Koj niam wb yeej hais tias tej zaum txaus koj siv lawm vim koj niam wb twb khi laij zoo zoo lawm. Yog li ntawd kuv xa 1 lab 2 rau koj. Tus ntxhais thiaj hais rau tus txiv tias, txiv, kuv muaj ib yam uas kuv xav qhia koj, tab sis mas yuav qhia koj zoo dua los xyov tsis qhia koj zoo dua. Nws txiv thiaj li teb rau nws hais tias, me ntxhais, koj muaj dab tsi kav tsij tham qhia txiv. Yog hais tias yam zoo ces txiv yeej yuav qhia rau koj, ho yog hais tias yam tsis zoo, yam twg tsis zoo los txiv yeej yuav qhia rau koj. Es muaj dab tsi los kav tsij qhia rau txiv. Nws tus me ntxhais thiaj li tau qhia rau nws hais tias, kuv muaj ob tug phooj ywg uas nrog peb kawm ua ke, nws niam thiab nws txiv lawv xa ib hlis yog 1 lab 2 tuaj rau nws thiab xwb, tab sis mas nws yeej muaj khoom noj txom ncauj tas li. Ho kuv es nej xa ib hlis 1 lab 2 tuaj rau kuv, kuv tsuas yuav mov noj, yuav khaub ncaws siv, yuav dej haus, thiab tej thaum kuj yuav pham ntawv los saib los sau tej ntawd xwb. Ces ib hlis 1 lab 2 twb yog kuv txuag kawg thiaj li txaus ib hlis no na yom. Nws txiv thiaj hais rau nws tias, me ntxhais, koj tsis saib koj ob tug phooj ywg ntawd, tej zaum nkawd kuj mus ua hauj lwm sab nraud phwb lawm thiab npog lossis yog li cas? Tus ntxhais kuj teb rau nws txiv hais tias, txiv, kuj tsis yog li ntawd, tab sis mas lawv muaj hluas nraug, lawv muaj hluas nraug ces lawv mus noj mov sab nraud ces hluas nraug them xwb. Txhua zaus lawv mus noj mov sab nraud ces nws ob tug phooj ywg kuj tsis tau them nyiaj. Nws ob tug phooj ywg kuj hais rau nws hais tias, yog hais tias koj lub ntsej muag zoo nkauj npaum ko na es koj tseem muaj hluas nraug thiab na, ces koj haj yam tsis tau them ub them no ntau, ces koj haj yam yuav tau khoom noj txom ncauj xuas lawv xwb. Nws txiv teb rau nws hais tias, me ntxhais, koj txhob ua li ntawd. Yog hais tias hnub no txiv xa li 1 lab 2 tuaj rau koj es ho tsis txaus koj noj hauv ib lub hlis los hnub no txiv muab rau koj yog 3 xees ntxiv es kom koj tau li 1 lab 5. 3 xees no koj coj mus yuav khoom txom ncauj rau koj noj thiab. Hnub twg yog hais tias koj ho muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm, koj qhia rau txiv, txiv mam li muab 2 xees ntxiv koj. Es yog hais tias thaum twg nej tawm mus noj mov sab nraud los koj yuav tsum them thiab. Nej mus noj mov sab nraud los koj yuav tsum them thiab. Ua neej nyob yus yuav tsum rho nyiaj hauv yus lub kab paus los es luag tej thiaj saib yus muaj nuj nqis, luag tej thiaj saib yus yog ib tug neeg khov kho, luag tej thiaj saib yus rau lub chaw tsim txiaj. Yog li ntawd txiv yog ib tug txiv neej lawm, txiv yeej nkag siab txiv neej zoo. Hnub twg nco ntsoov yog koj muaj hluas nraug lawm qhia txiv es txiv mam li muab 2 xees ntxiv koj, ib hlis txiv xa li 1 lab 7 rau koj. Yog li ntawd lub hli no txiv thiab niam wb yuav xa ib hlis 1 lab 5 rau koj txij li lub hli no. Txoj kev qhuab qhia thiab muab kev pom los ntawm niam txiv rau me tub me nyuam nws yeej tseem ceeb kawg nkaus li. Txhob yog hais tias koj tus tub tus ntxhais noog koj li no lossis lawv xav tau kev pab los ntawm koj li no, es lawv qhia koj xwb ces koj cia muab lawv cem. Koj txhob cem uas yog koj nrhiav kev rau lawv taug es yuav zoo dua. Yog li ntawd kuv daim video hnub no uas yog muaj npe hais tias tus me nyuam uas ncawg txiv dua muab hais los tso tseg txij no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws uas los mloog kuv txhua daim video kuj yuav khaws tau txhua nqe lus zoo zoo mus txhim kho nej tus kheej lossis yog kuj coj mus qhia rau nej cov kwv sawv daws thiab. Yog li ntawd peb kuj mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Hnub no los ntsib nej npaum li no xwb. Foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej uas twb mloog kuv daim video no thaum pib txog thaum kawg. Thaum Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, thiab nej ua txhua lub hauj lwm kom tiav mus rau qhov zoo.